Kak lamun araq dengan mame, kadu selana kontek senggitan jejengkun, Bapak. Dendeqna sekoper bedoen kitab. Araq semasjid yan bedoe kitab, ndeqn kanggo tepiaq jari imam. Kembe, ye tesebut aran imam pasek. Dengan mame kadu selana kontek, pasek. Mu berembe hukum dengan nine kadu selana kontek, haram murokab, dilaknat pitu kali laknat dari Allah. Manusia, manusia saq tamat sembahyang, ye kancen iblis tamat sembahyang niki, ye ntan tebeke isi setan iblis laknatullah. Lamun uwah tebukaq aran Al-Qur'an niki batur bajang, ndeq kanggo gaweq saq lainan. Mu mangkin leq julun Qur'an, Qur'an tebukaq, HP teleceq, saling SMS, engkekek engkakak kace berayen, dilaknat oleh Al-Qur'an itu sendiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala ala hadza syahril maghfirah wa hiya syahri Ramadanil mu'azzam. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau ta'lamuna ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanata kullaha Ramadan." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niniq, mamiq, sanak, bije, bapak, ibu, jamaah, laki, bini saq tiang muliakan, tiang hormati, wabil khusus dani-dani para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, wanita, dani-dani para kadus, singkatnya Bapak Ibu hadirin hadirat, shaimin shaimat rahimakumullah. Wabil khusus lagi rekan-rekan para YouTuber yang sempat meliput acara Nuzul Quran pelungguh tiang leq malem saq mangkin yang tiang banggakan. Puji syukur tak jemu-jemunya untuk selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Leq mbe dalem kesempatan malem saq mangkin niki, tepat tanggal 17 bulan Ramadan, pelungguh tiang selapuq polih rauh hadir leq taoq saq suci, mulie, dait penuh dengan keberkahan niki. Dalam rangka kita mengenang kembali sekaligus memperingati satu sejarah yang sangat agung dan mulia yang kita sebut dengan Nuzulul Quran, sejarah turunnya yang namanya Al-Quran. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq polih rauh hadir, masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampura, tiang tunas maaf karena suara tiang wah pereok, batuk selema. Sengaq undangan leq dalem bulan Ramadan niki baru naraq 127. Jari rata-rata sejelo lima, enam. Leq oneq kelemaq wah lima, wah tao enam si mangkin. Insya Allah malam niki mangkin sekeq. Wiq bian dua, julun malam dua, lemaq bian dua. Wiq bian niki bagian petorok jana peria. Langsung kojuk lantan duren. Wiq bian julun malam niki goaq aran dait mas-mas. Mangkin jaq sekeq, insya Allah baun biluan sekediq tetiang ngaji. Bapak Ibu jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, Rasulullah Nabi Muhammad bagi Ramadan niki jari telu. Sesuai aran Ramadan. Ra, mim, dad, alif, nun. Apa kenen ra? Ra huruf Ramadan saq pertama huruf ra. Tanggal 1 sampai tanggal 10, manik Rasul, ia tersebut aran Syahrur Rahmah. Napi? Syahrur Rahmah. Apa kena Syahrur Rahmah? Bulan rahmat. Ye tao tepentunang rahmat Allah. Ja'alallahu rahmatan mi'ata juz'in, manik Rasul. Allah Ta'ala bedue rahmat 100. Fa amsaka tis'atan wa tis'ina nafsan wa anzala fil ardi juz'an wahidan. Eleq 100 rahmat niki, tadeq isine neq 99. Tepentun ojok dunie araq sekeq rahmat Allah. Saq sekeq rahmat Allah sejak zaman Nabi Adam laeq sampai tiupan trompet sangkakala kiamat saq eraq. Saq sekeq rahmat Allah, selapuq manusie jangke binatang ndine bih teterimaq saq sekeq rahmat Allah. Jangke-jangke manik Rasul, hatta jangke-jangke lamun basong nganak. Banin terapet leq julun basong nganak, Bapak? Banin liwat leq julun basong nganak? Ndit bani. Ye tun mulai galak basong lamun nganak. Lamun lalo boyaq kakanan, kongkoq nanaken, seboq entu bawaq lambah. Kembe? Sin tunah kangen anaken. Entan saq tunah kangen anaken si basong niki adalah bagian dari satu rahmat Allah. Muq berembe ruen saq 99? Lemaq leq jelo kiamat, tao taq tebagi selapuq saq 99 rahmat Allah. Salah satu rahmat Allah saq 99 manik Rasul, lemaq leq jelo kiamat, rate-rate pelungguh tiang iat becondok, iat bepanggih, iat bedait kance zat Deside Allah Ta'ala. Satu-satunya kenikmatan yang tidak ada duanya adalah bertemu dengan zat Allah. Andin manik Rasul, lemaq leq jelo kiamat, saking taat, pacut ibadah mangkin leq baun dunie, muq ie tetamaq siq Allah Ta'ala dalem surge lemaq. Kengoneq tuah leq dalem surge uah 10.000 taun. Kengoneq seneng, nikmat, bahagie 10.000 taun. Laguq ndeq muah sekali-kali bedait kance zat Allah. Ndeqman sempurne ruen kesenengan senu manik Rasul. Dalam kebahagiaan yang 10.000 tahun, mu araq sekalin tebedait kance Neneq sirna seketika. Telang langsung kebahagiaan yang 10.000 tahun dengan nikmatnya kita bertemu dengan zat Allah. Lamun ndeq sadu ke Bapak, dendeq tebedait kance Neneq. Sekedar liwat to leq julun makam Rasulullah. To leq Masjid Nabawi aran di Madinah. Kegaluh Masjid Nabawi, Ibu, araq 75 hektar. Kelueq teken saq bawaq 2750. Kelueq sepeker 30.000. Sekedar liwat leq julun makam Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Seteging-teging aiq mate leq kerembung. Berembe-rembe entam ndeq iniq nangis leq kerembung. Lamun muah dateng leq julun makam Rasulullah, mbe leq nempet sedoq te. Ndeq tao nate angen tetu Bapak. Eroq, aseq, cemoh, leger, takut, bani, seneng, bahagie, besopoq jari sekeq. Niki baru sekedar makam Rasulullah. Ndeq teman, yaq bedait langsung kance Nabi Muhammad. Mu ape lagi yaq bedait dengan zat Deside Allah. Dendeq na pelinggih tiang, Bapak. Ketika Rasulullah teperentah Isra Mi'raj siq Deside Allah Taala, langsung becondok, bedait kance Neneq, "Eh Muhammad, yaq perentah umat gaweq sembahyang 50 waktu." Satu-satunya ibadah yang langsung diterima di hadapan Allah adalah sembahyang. Nggih? Ie ampun satu-satunya ibadah lamun tegaweq paling beleq maun pahale sembahyang. Satu-satunya ibadah lamun ndeq tegaweq paling beleq dose sembahyang. Napi manik Rasul, "At-takbiratul ula yudrikuhal mu'min ma'al imam." Sai-sai patiq perentah Allah, gaweq sembahyang secara berjamaah, baru taq takbir turut imam, Allahu Akbar, khairun laka. Beleqan pahalen dengan takbir angkat ime turut imam ketimbang te lalo gaweq haji umrah 1000 kali haji, 1000 kali umrah. Walahu minal ajri kaman tasaddaqa biwazni jabalil Uhud. Ande tetep pegitaq kebeleq ruen pahalen dengan sembahyang secara berjamaah, ndeq bine maraq dekan sedekah emas maraq kebeleq gunung Uhud. Satu-satunya ibadah lamun ndeq tegaweq paling beleq dose sembahyang. Sai-sai umat kaku sediah sengaje adeq sembahyang sekali maraq dose mateq anak yatim 70.000 anak yatim. Lamun due kali ente ndeq sembahyang, maraq dose mateq anak yatim 140.000. Lamun tamat sembahyang, manusia yang dilaknat oleh Allah. Mu mangkin lueq tamat sembahyang tu peraye. Sembahyang nyariq, sembahyang siangen mbe ton delet hadis. Sai uruk sai ajah, ye entan tebeke isi setan. Napi manik Allah, "Eh Muhammad, yaq perentah umat gaweq sembahyang 50 waktu sejelo semalem." Tanpa pikir dari Rasulullah, langsung Nabi Muhammad mengatakan, "Nggih, ya Allah." Demen wah terimaan siq Rasulullah, entun ojok langit kepituq, sampe langit keenem, becondok bedait bepanggih kance Nabi Musa. "Eh Muhammad, ape kalu aluq eleq Allah Taala tipaq umat? Temanikaq gaweq sembahyang 50 waktu sejelo semalem. Sanggup Muhammad?" "Sanggup." "Masya Allah. Aku umat kanu beleq-beleq. Anu kuat-kuat, anu pacu-pacu, daka menun ndeqne tau gaweq sembahyang 50 waktu, apalagi umat Muhammad anu kocet-kocet. Muq tengal-tengal, nyanyal-nyanyal, penoq raos, penoq baca, penoq dalil. Kadang-kadang tamat sembahyang unin endah, mbe ton dait hadis. Baruq neling, baruq nenget Nabi Muhammad eleq pelinggih tiang saq jari umat. Kenapa? Ketika diperintahkan oleh Allah untuk melaksanakan ibadah sholat 50 waktu sehari semalam, saking nikmatnya Rasulullah becondok bedait langsung kance zat Deside Allah. Nah, dari 99 rahmat Allah, salah satunya dari 99 akan kita dipertemukan oleh Allah lemaq jelo kiamat. Sai niki yaq tepedait kance Allah Taala? Pertama, dengan saq tempuh isiq Neneq. Kedua, dengan saq tepesilaq isiq Neneq. Muq saq tetempuh, saq tepesilaq, bukan semua manusia. Timaq menjadi kadus, kades, bupati, gubernur, presiden yang jari, lamun ndeq beriman, ndeq gemes tepesilaq siq Allah Taala. Napi manik Allah dalam Al-Quran surat Al-Baqarah tersebut, "Ya ayyuhalladzina amanu." Hei, senugaq panjak aku saq beriman. Bukan Allah mengatakan, "Ya ayuhan nas." Kalau Allah mengatakan, "Ya ayuhan nas," wahai semua manusia, tetapi yang dipanggil oleh Allah manusia-manusia pilihan, "Ya ayyuhalladzina amanu." Hei, senugaq panjak aku saq beriman. Kedua, diundang kita oleh Allah. Berembe tetundang, "Kutiba alaikumus siyam." Yaq pesilaq manik Allah. Yaq undang, yaq wajibang gaweq aran ibadah puasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, maraq entan saq wajibang atas panjak aku sendeqman kamu, la'allakum tattaqun. Setiap pelungguh tiang menghadiri undangan Allah, mendengar panggilan Allah, maka begitu habis Ramadan, la'allakum tattaqun. Yat langsung tebeng isiq Allah Taala tiket padat sekeq-sekeq. Napi tiket, Bapak? Untuk apa? Bukan tiket siq taek pesawat, Ibu. Tetapi la'allakum tattaqun manik Allah. Langsung lemaq selesai bulan Ramadan, pelungguh tiang tekican, tebeng, tebagi tiket padat sekeq-sekeq untuk memasuki surganya Allah. Napi manik Allah, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard, uiddat lil muttaqin." Surga segaluh pituq lapis dunia, pituq lapis langit, waktu siapang panjak aku saq bedoe tiket la'allakum tattaqun. Fase kedua, 11 ojok 20. Dia bagi oleh Rasulullah menurut aran, ro rahmat, mim magfirah. Tanggal 11 juk tanggal 20, bulan magfirah, bulan ampunan dosa-dosa hamba. Napi manik Allah, "Man zalladzi yaghfiruna fanaghfiruhu." Sai-sai yaq endeng maaf, sai-sai yaq endeng ampun ojok aku, aku yaq ampunang manik Allah. Sekalipun karimal, mare ruen tumpukan gesik, ruen dosa Bapak akan diampuni oleh Allah. Kal bahri, mare ruen kowok segare, ruen das dosa tibu, ndeq tao yaq rekeng, silueq, akan diampuni oleh Allah. Kenapa? Karena sesuai nama Ramadan, Syahrul Maghfirah, bulan ampunan. Tetapi dalam hadis yang lain, Rasulullah bemanik, "Raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan wa tamma Ramadan qabla an yughfaru lahu fih." Rugi umat kaku. Lacur umat kaku saq bedait kance Ramadan. Jangke tutuq Ramadan, ndeqman tampunang dose siq Deside Allah Taala. Qila ya Rasulullah, nunasang ya Rasul, apakah araq umat miaq ndeq tampunang dose ya Rasul? Ain malik Allah, "Man zalladzi yaghfiruna fanaghfiruhu." Sai-sai ndeq ngampun, aku yaq ampunang. Innaka la tukhliful mi'ad. Allah Taala ndeq piwal janji. Neneq ndeq tedait siq berogung. Kenapa ada umatmu yang tidak diampuni dosanya oleh Allah? Sekalipun bertemu dengan bulan rahmah, bulan maghfirah, bulan ampunan. Siapa itu ya Rasul? Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal at. Lueq umat kaku saq gaweq puase laguq ndaraq mauq kecuali lapah dait melet nginem. Siapa itu ya Rasul? Pertame, dose ndeq yaq tampunang siq Allah Taala. Kedue, puase ndeq teterimaq isiq Neneq. Ketelu, sembahyang ndeq sah. Napi manik Rasul, "Asyaratu nafarin la yaqbalullahu sholatahum." 10 macem kelompok umat ndeq teterimaq sembahyang siq Neneq. Anuq mut gaweq doang tao ndeq teterimaq. Mu apelagi entan ndeq gaweq sembahyang malik. Mut gaweq sembahyang, Bapak, tao ndeq teterimaq 10 macem manik Rasul. Salah satu dengan-dengan saq ndeq teterimaq sembahyang siq Neneq, qati'ir rahim, dengan-dengan saq putusang tali silaturrahim. Sembahyang ndeq teterimaq. Dose ndeq tampunang. Puase ndeq sah. Pire umat kaku gaweq puase ndeq naraq mauq kecuali lapah dait melet nginem. Sai niki ya Rasul? Musyahinan. Salah satu umat saya yang tidak diterima puasanya adalah dengan-dengan saq masih ndeq saling kewaq di bulan Ramadan. Dengan-dengan saq masih bermusuhan, aten masih pengkung, aten masih garut, aten masih bermusuhan. Ndeq yaq teterimaq puase, araq aden ndeq puase sekali wah, Bapak. Mun nunasang araq masih ndeq bekewaq mangkin di dalem bulan puase. Lueq, mun dari kapam sembahyang. Araq engkah sembahyang. Araq engkah puase, ndeq puase sekali wah. Nggih. Musyahinan, dengan-dengan saq bermusuhan, ye ampun tebeng siq ulama. Aran Ramadan niki, Ibu, araq 14 aran Ramadan. Pire? 14. Pelinggih tiang mungkin araq due mut wikan, Bapak. Bulan puase dait bulan Ramadan. Sementare kelueq aran 14. Salah satu nama Ramadan, Syahrut Tuhur. Apa itu Syahrut Tuhur? Bulan suci. Enggaq-enggaq ento dengah kene bulan suci Ramadan. Ndeq tuah dedengah bulan suci Syawal. Bulan suci Rabiul Awal. Enggaq ento dedengah bulan suci Ramadan. Kenapa disebut bulan suci? Enggaq-enggaq yaq teterimaq puase dengan leq bulan Ramadan, dengan-dengan saq suci aten. Dengan-dengan saq wah suciang ate. Lamun masih pengkung, Ibu, lamun masih dendam, Bapak, masih ndeq mele saling kewaq, araq aden ndeq puase sekali wah. Mu ternyate leq peraye, lueq ndeqman bekewaq jangke tanggal 17 bulan Ramadan, gare-gare lain mut pileq caleg sawi. Terutame tim-tim sukses. Sekeq calon dateng banik berong, side doang yaq tepilih enti. Tebeng 25 jute. Dateng calon saq lain malik, banik haram, wah langkep jamaah, side doang yaq tepilih. Tadiang 25 jute. Dateng calon saq lain, banik belet masjid lantung merebot. Wah dalem enggem taoq suare side te leq gobok, tadiang 25 jute malik. Demen jelo pemilihan, araq due mauq suare. Nie dait senine doang memilih, ndeq lalo bagi kepeng dengan, mun belet kepeng dengan haram murakab hukum. Niki adalah salah satu akibat dari kita tidak menghiraukan yang namanya ulama. Sayati zaman ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Yaq dateng sopoq zaman eraq leq umat kaku, manik Rasul. Leq embe zaman seno, lueq umat kaku engkah na demen ngaji leq tuan guru. Engkah na perapet diriq ni leq dengan alim. Engkah na bontolan dalam semangat fatwa-fatwa ulama. Lamun wah meniki terjadi te tengah-tengah masyarakat, ia tepentunang telu azab isiq Neneq. Salah satu azab yang diturunkan oleh Allah, ia tepentunang pemimpin-pemimpin yang zalim, yang tidak segan-segan, yang ndeq takut-takut para-para merubah akidah agama, merubah tatanan Al-Quran, sehingga mangkin engkah tebalaq isiq datu kene dengan kafir. Pelinggih tiang dipanggil oleh Allah empat entat tempuh isiq Neneq. Pertama, Allah mengatakan, "Ya ayyuhan nas." Napi artin? Wahai manusia. Yang kedua, Allah memanggil, "Ya ayyuhal kafirun." Napi artin? Wahai orang-orang kafir. Laguq ndeq tebeng siq datu kene wahai orang kafir. Ndeq kanggo kene dengan kafir unin. Kemben? Tersinggung dengan kafir, talon kojoh jari tau kafir. Mu ape ya tuniq mangkin Bapak? Wahai orang-orang non-muslim. Iyo ndeq tesuruq isiq datu. Ane iye ketabah datu mangkin. Ingin merubah makna dari Al-Quran. Wahai orang-orang non-muslim, ndeq kanggo kene dengan kafir. Niki salah satu akibat, Bapak Ibu. Eleq pelinggih tiang, engkah demen ngaji leq tuan guru. Engkah perapet diriq te leq ulama. Nah, dari Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, musahinan dengan-dengan saq bermusuhan leq dalam bulan Ramadan tidak akan diterima puasanya oleh Allah. Saq merase masih ndeq bekewaq mangkin, bareh demi ninggas nuzul, lalu inding maaf kance semeton jari. Mumpung insya Allah karing 12 malem pelungguh tiang yaq tepedait insya Allah Taala kance bulan Ramadan. Anden 29 umur bulan mangkin, mu mangkin wah tanggal 17, berarti karing 12 malem. Mari, sisa-sisa Ramadan yang karing 12 malem niki kita gunakan seefisien mungkin untuk menghambakan diri kita kepada Allah. Mumpung saq bedait kance Sayyidus Syuhur, datu rajen bulan-bulan Ramadan. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, searan Ramadan niki, nggih, ndeq maneman Nabi Muhammad yaq lahir laeq. Kurang lebih karing 2700 taun yaq lahir Nabi Muhammad jok dunie. Baru naraq aran Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Lut, Soleh, Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Harun, Musa. Ndeqman lahir Nabi Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad belum lahir. Laguq napi manik Allah tipaq Nabi Musa? Ya Musa, inni a'taitu ummati Muhammad nuraini kai la yadurruhum zulmatani. Eh Musa, aku eraq yaq bagi, yaq kebeng, yaq pentun due cahaye tipaq umat Muhammad. Saq ndeq kuah beng, ndeq kuah bagi tipaq umat-umat Nabi saq lain, mesaq-mesaq yaq kebeng umat Muhammad. Due cahaye saq bau kalahang due peteng bongeng. Bengaq Nabi Musa, Bapak Ibu. Nabi Muhammad karing 2700 taun ni lahir. Muq pelinggih tiang saq jari umat, wataq tesemayaq bejuluan isiq Neneq. Ye ampun alasan semua nabi dan rasul minta kepada Allah adeq milu jari umat Nabi Muhammad. Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa minta kepada Allah, "Ya Allah, adeq milu tiang jari umat Muhammad." Kenapa? Saking mulianya umat Muhammad, due cahaye yaq tebeng siq Neneq, saq yaq bau kalahang due peteng bongeng. Ma nuraini ya Rabb? Nunasang mbe due cahaye yaq mican umat Muhammad eraq, ya Allah? Faqalallahu ta'ala, bemanik Allah Ta'ala, Ibu, nurur Ramadan wa nurul Quran. Pertama cahaya bulan Ramadan, kedua cahaya Al-Quran. Wa ma zulmatani ya Rabb? Nunasang mbe due peteng bongeng yaq kalah siq due cahaye niki, ya Allah? Zulmatul kubra wa zulmatul yaumal qiyamah, manik Allah. Peteng bongeng dengan tame dalem kubur, peteng bongeng lemaq jelo kiamat. Kullun nas, semua manusia, juyaun yaumal qiyamah. Lemaq leq jelo kiamat, manik Rasul, Bapak, selapuq manusie pertame yaq daiten bedak lapah. Bedak yaq kembe, yaq tejeloq isiq Neneq. Lapah yaq kembe, yaq tepejan siq Neneq. Pire taun? Arba'ina sanatan la ya'kulun wa la yasrabun. 40 taun. Ndeq naraq dengan tebeng mangan, ndeq naraq dengan tebeng ngenem. La tazalu qadama abdin yaumal qiyamah. Ndeq naraq dengan atao penguit naen selengkaq lemaq leq jelo kiamat, selame 40 taun. Deme tuah tejeloq 40 taun, muq yan peteng bongeng malik 40 taun, Bapak Ibu. Nggih. Laguq kendeq takut mati. Timaq nani nia dateng malaikat maut, rurut nyawet, manik Rasul, kendeq takut mati, kendeq parap mati. Kenapa? Bukan Nabi Muhammad bejanji. Ndeq Tuan Guru bebase. Ndeq ustaz, ndeq Pak Kadus semayan. Laguq saq janji langsung Allah. Aku eraq yaq kebeng umat Muhammad due cahaye. Saq yaq bau kalahang due peteng bongeng. Yaitu cahaya Ramadan, cahaya Al-Quran. Peteng bongeng mbe hadue, peteng bongeng dalem kubur, peteng bongeng lemaq jelo kiamat. Ibu, Ibu, peteng atao ndeq kubur? Peteng. Sai-sai kene ndeq peteng berogong, lekaq, base Peraye. Nggih. Kembeq nampun yaq peteng kubur, Bapak? Pertame telambah tisi tereng. Tepelengang tereng selae 30 ileq bale. Dake base Peraye ige. Kedue, pager tom saq tepengalaq. Niki tepentun endah jok bawaq. Ketelu, tipah-tipah baru tepentunang endah sim tetomboq. Keempat, daun-daun lambah tesoekang, Bapak. Daun-daun puntiq terobekat, ie sin tetomboq kiri kanan adeq ndeq uwus. Kelime, tanaq saq tepetae koneq bih tepentun malik, isiq tetumput. Keenem, tenjek isiq naen, aden padet. Kepituq, tesiram siq aiq, aden pelet. Kebaluq, tepemontung setenge meter juk atas malik, gundukan kubur. Kesiwaq, telepe siq semen, kadang-kadang tekeramik. Maraq-maraq loang jaum, ndeq naraq dengan yaq tame cahaye. Berembe yaq kepeteng, berembe yaq kepanas. Ibu, lamun ndeq sadu, cobaq dadaran bareh. Rongkop diriq misi permadani masjid niki araq telu. Ndeq jangke sejam, ope kawak tisimbek. Isiq panas, mu apelagi siwaq macem simaq tetomboq. Tetapi sekalipun demikian keadaan kubur, Bapak, dendeq takut mati, kendeq parap mati, manik Rasul. Sengaq Allah Ta'ala wah janji pelungguh tiang dengan datangnya bulan Ramadan, datangnya Al-Quran. Lamun wah tanggal 21 juk 30, napi manik Rasul? "Iza kana akhiru lailatin min Ramadan, bakatis samawatu wal ard wal malaikah musibah li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Lamun wah dateng akhir Ramadan, mbe kenen akhir, Bapak? 31 juk 30. Bakatis sama, nangis langit. Wal ard, eroq renggen dunia. Wal malaikah, bekuih bekaroh malaikat. Musibah li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sengaq musibah yang dait malik siq umat Nabi Muhammad. Qila ya Rasulullah, ayu musibah hiya? Nunasang, ya Rasul, musibah apa yang dait? Qala, bemanik Rasulullah, zahabu Ramadan, ya tebilin siq aran bulan Ramadan. Kenapa kalau kita ditinggal oleh bulan Ramadan, ya Rasul? Fa inna da'awatu mustajabatun, wal hasanatu mudha'afatun, wal azabu madfu, manik Rasul. Sengaq di dalam bulan Ramadan seno, semua hajat, semua doa yang kita panjatkan kepada Allah diijabah oleh Allah. Wal hasanatu mudha'afah. Semua ibadah-ibadah saya gawe di dalam bulan Ramadan, mudha'afah, dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Wal azabu madfu, lebih-lebih siksen kubur tepentelah langsung siq Allah Ta'ala. Lamun wah akhir Ramadan, berarti paling susah ya tebilin siq Ramadan adalah dengan-dengan saq wah mati, Bapak. Karena selama bulan Ramadan tidak ada yang namanya siksa kubur, azab kubur. Ia pun bemanik Rasulullah, "Lau ta'lamuna ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanata kullaha Ramadan." Andin yaq nenaon umat kaku berembe ruen kemuliaan dengan beribadah di dalam bulan Ramadan. Latamannau an takuna sanata kullaha Ramadan. Pasti setiap selesai sembahyang, yan nunas, yan berdoa, "Ya Allah, dendeq kembe araq aran bulan Syawal. Dendeq araq aran bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, adin Ramadan toq saq 12 bulan." Laguq si belok gongol pelungguh tiang, enggaq mutrekeng mauq puase. Lemaq aru 17. Lat 18. Lat sekali 19. Juru mati nalu lebaran. Dengan dendeq lebaran, Ibu. Nggih, terutama saq paling senengan bedait kance bulan Ramadan adalah dengan-dengan saq wah mati, mati bejuluan. Yang kedua, cahaya Al-Quran. Cahaya Al-Quran. Ma huwal Quran? Saq mbe tekene Al-Quran? Al-Quran huwa lafzul Arabiyyu munazzalu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam litadabburi wa tazakuri ma dapatain mutawatiran mabdu'un bi suratil Fatihah maftuhun bi suratin Nas. Niki saq tesebut kene Al-Quran, Bapak. Ie ampun kanak-kanak mangkin ndeqn demen bace Al-Quran. Ndeqn kelebet bace Al-Quran, kembe ndeqman taon kenen Al-Quran. Coba wah taon kenen Al-Quran si kanak mangkin, Bapak Ibu. Pasti ndeq naq bani belas kance dengan Al-Quran. Lamun Al-Quran yang suruh bace kanak mangkin, Bapak, dendeq bilang jelo, sekali seminggu anu abot. Sekali sebulan males. Sekali setahun baun pesakit kanak ngaji mangkin eleq masjid bederus. Cobaan peler HP berjam-jam, jangke panas batun mate. Eleq kelemaq jangke tengah malem, boye YouTube, bace SMS, jangke panas batun mate, ndin pendaq-pendaq, Bapak. Mu andin maraq kedemen setegel HP kanak mangkin. Ie kedemen yaq bace Al-Quran, demak Al-Quran, yang tekican tao kesur si neneq. Maraq entan sedemak HP, Tegel HP, kanak mangke yen tana tegel Al-Quran, yen tekican tau telang. Laguq siq ndeqman taon artin Al-Quran. Sehingge kam min qari'in. Pire lueq bace Al-Quran, telaknat isiq Al-Quran mesaq. Anu mut bacen Al-Quran, Bapak, dakam nu telaknat isiq Quran. Kembe ndeq ie ntat berhadepan kance Al-Quran. Lueq kanak-kanak terune dedare bace Al-Quran, tadarus eleq masjid, boe tenjaq mben permadani sinapah anu. Mben sujadah mun kelah. Nggih, mben kain endah, mu Quran jaq mun pegelepak leq bawaq dilaknat oleh Al-Quran itu sendiri. Yang kedua, berembe ntat berhadepan kance Al-Quran, usahakan Al-Quran tinggangan taoqn kance jejengku. Mu mangkin jaq Quran mun pegelepaken. Mu jengku tu atas taoqn, ye ampun harus teperehan Al-Quran. Yang ketiga, lamun uwah tebukaq aran Al-Quran niki batur bajang, ndeq kanggo gaweq saq lainan. Mu mangkin leq julun Quran, Quran tebukaq, HP teleceq, saling SMS, engkekek engkakak kace berayen, dilaknat oleh Al-Quran itu sendiri. Kenapa? Satu-satunya mukjizat yang paling besar bagi Nabi Muhammad adalah Al-Quran. Lebih 90 kelueq mukjizat Nabi Muhammad. Taon pelueq makanan. Taon sugulang aiq eleq celah-celah jari tangannya. Taon belah bulan. Taon pekonteq dunie. Niki mukjizatnya Rasulullah. Laguq saq paling beleq mukjizat adalah Al-Quran. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Tesebut isiq ulama. Salah satu nama Ramadan, baruq aran 14 aran Ramadan, nggih. Sayyidus Suhur, datun bulan Ramadan. Syahrur Rahmah, bulan rahmat Ramadan. Syahrul Maghfirah, bulan ampunan dosa Ramadan. Sayyidus Suhur, datu rajanya bulan Ramadan. Syahrul Itqun minan nar, bulan pembebasan dari api neraka Ramadan. Syahrus Siyam, bulan puasa Ramadan. Syahrus Sober, bulan sabar Ramadan. Syahrul Jihad, bulan perang Ramadan. Syahrut Tuhur, bulan suci Ramadan. Syahrul ladzi unzila fihil kitab, bulan taoq tepentun selapuq kitab suci adalah bulan Ramadan. Kitab saq pertame kali tepentunang siq Allah Taala saq wajib petuikan, Bapak Ibu, namanya suhuf. Napi? Suhuf. Mbe tipe nentun suhuf niki? Eleq Nabiullah Ibrahim. Tanggal pire nentun suhuf? Tanggal 3 bulan Ramadan. Demen ninggal Nabi Ibrahim, engkah bekadu suhuf, Bapak. Tegentiq isiq kitab saq kedue aran Zabur. Tanggal pire nentun Zabur? Tanggal 5 bulan Ramadan. Jarak suhuf ojok Zabur 800 taun. 800 taun baruq naraq aran Zabur. Ninggal Nabi Daud, engkah bekadu Zabur malik. Batal hukum eleq kitab Zabur. Tepentun kitab saq ketelu aranan Taurat. Tanggal pire nentun Taurat? Tanggal 8 bulan Ramadan. Jarak Zabur ojok Taurat 1100 taun. Pire? 1100 taun. Pire taun jari? 800 taun dait 1100 taun. Pire jari? 2000 taun, Bapak. Baruq naraq aran kitab Taurat. Ninggal Nabi Musa, engkah bekadu malik Taurat. Nggih? Kembeq nengkah bekadu? Ndin cocok menurut perkembangan zaman manusia. Apaq nendeq cocok, semua hukum, baik cara puasa, baik cara bejekat, baik cara menikah, ndin cocok menurut hukum manusia. Terutama hukum nikah, Bapak. Ndin cocok wah. Berembe hukum nikah dalam kitab Taurat? Sekeq mame kanggon tebedoe senine 1000. Ah, kedemen teniki jaq Bapak. Yang penting kuat beloloh bilang malem. Sekeq mame kanggon tanyam senine siu. Ya hukum leq kitab Taurat. Ya apa sebab? Lamun laeq leq zaman Nabi Adam jaq kanggon merariq kance semeton. Nggih? Aran Siti Hawa laeq ibuq, ndin wah nganak sekeq. Due-due entan bebije, kembar. Nine mame, nine mame, nine mame. Bijen saq paling beleq naran Kabil. Lahir kance Ikrimah. Bijen saq kedue naran Habil, lahir kance Labudah. Demin beleq teperentah siq neneq nikah. Berembe entan nikah, hukum nikah leq zaman Nabi Adam, kanggon merariq kance semeton, laguq saq ndeq bareng lahir. Apa sebab? Ndin man araq manusie. Begitu juga dalam kitab Taurat. Sekeq mame kanggon tebedoe senine 1000. Kembeqn kanggo? Ndin araq dengan mame, Bapak. Mbe lain dengan mame? Bih temateq isiq Fir'aun. Fir'aun laeq aku din jari Tuhan. Nggih? Aku din jari Tuhan. Aku ni Tuhan, unin Fir'aun. Muq beripi Fir'aun. Selapuq lain lalo beketuan ipi. Apa yaq lain? Ye pade doang tan tejawab. Oni kene nepim tie. Lemaq yaq lahir sopoq dengan mame eleq keturunan kaum Bani Israel. Demen wah beleq lemaq, muq ie yaq tao mateq manusie seno. Ie ampun piaq undang-undang. Undang-undang negara, selapuq rakyat saq nine, betian, ngidam, harus tejagaq siq sekeq tentara jangke nganak. Demen wah sogol anak nibo, teteleq mame, langsung tegecek tepiaq jari lawar. En anak kepale, en bijen camat, bih temateq. Ndin araq lolos dengan nine sekeq-sekeq nganak mame, Ibu. Nine kenjal. Mare batu kombong keluiq dengan nine. Pire taun? Kurang lebih 30 taun. Ndin araq dengan nganak mame, nine doang. Muq ie taun tidamang Nabi Musa laeq. Inaqan si Nabi Musa, Ibu, eleq baruq ngidam, eleq telentengang lawang siq semame, terengkuhang, ndin tebeng sugul. Sekeq-sekeq ndin araq taonan betian. Muq demen nganak mame. Napi base ni inaq Nabi Musa? Eh, tati. Lamun yaq tetaon siq tentare Fir'aun ane jaq yam temateq. Muq dait tekateleq em temateq leq julun mate engkaku anak, araq anakku yaq pilih-ilih mele kokoh. Ie ampun tepinaqang peti. Demen wah jari peti tengah malem, mun tetamaq dalem peti Nabi Musa, tepilih-ilih eleq kokoh Nil aran leq Mesir. Sungai Nil. Kebetulan istanen Fir'aun, Bapak, eleq sedin kokoh Nil. Seninen Fir'aun aran Siti Asiah, bilang lemaq bekepuk, mandiq eto tering siq 40 dayang-dayang. Muq sopoq lemaq kenyeken bekepuk mandiq, liwat peti tejauq isi aiq ngelek. Ane ape ruen ti kesolah tejo ngelek, coba petaekang. Mun tepetaekang si dayang-dayang. Tebukaq-bukaq si Siti Asiah, bebeaq baru lahir, langsung cemus ojok Siti Asiah. Tembus daden Siti Asiah saq paling dalem. Napi base Siti Asiah, Ibu? Meni ketoaq ke jari dengan nine. Ndeq kuah teleq bebeaq saq baru lahir, langsung cemus keleleq, mu langsung ketunah kangenan, kalah-kalah anak kekentak tunah. Ni jaq malaekat tepentunah kili langit si Allah Taala, yaq piaq jari anak. Borongan mandi menumbaan lalo uleq ojok istane. Demen dateng istane, tepteleq si Fir'aun, mame. Oh iye, wah, dia jari mati. Tebait tanggolok si Fir'aun, Bapak. Karing naq tegorok belung Nabi Musa. Napi basen Siti Asiah, "Eh, Fir'aun. Dait temaq matiq bebeaq seni araqan aku matiq. Ndeq kuah dedait saq meni laloq entak tunah kangen, kalah-kalah anak mesaq, ni jaq tebeng anak si neneq yaq peliharaq ni jaq." Akhir mengalah Fir'aun. Dipelihara Nabi Musa di dalam keluarga Fir'aun. Demen beleq mu iye kancen perang Fir'aun. Napi unin Fir'aun ni jaq kalah-kalah hanyang basung. Demen wah beleq mun teka kepin. Bunuh dia. Langsung teperentah 12.000 tentara Fir'aun mengejar Nabi Musa. Tepimpin isi Fir'aun mesaq. Mun pelai Nabi Musa, Bapak Ibu, timuq lumbaran, wah, nyerem musuh. Ebat lumbaran, penoq musuh. Daye, wah, tepaleq isi musuh. Lauq tombok perjalanan Nabi Musa, iliq sedin panti, Bapak. Sedin laut dateng. Ya Allah, tolong kaji ya Allah. Kiri musuh, kanan musuh, muri musuh, julu aiq segare. Mbe leq pelai ya Allah. Sejarah itu, Bapak Ibu, diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Ya ampun, salah satu isi pokok Al-Quran. Ayat saq pertame kali tepentunang si neneq araq lime. Dalam Al-Quran surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi allama bil qalam. Allamal insana ma lam ya'lam. Araq lime. Kembeqn isi pokok Al-Quran saq 30 juz. 114 surat, 6666 ayat, isi pokok araq lime. Salah satu isi pokok Al-Quran adalah sejarah. Ye ampun wajib pelungguh tiang mempelajari sejarah, Bapak. Nggih. Sehingga isi pokok Al-Quran salah satunya sejarah. Ye ampun wajib araq ngaran Nuzulul Quran, Isra Mi'raj, Maulid Nabi, laguq mangkin lueq to peraye, Bapak. Maulid bid'ah. Nuzulul Quran bid'ah. Isra Mi'raj bid'ah. Lamun tepesilaq paling melaq kelaqan bekaken. Nggih. Nah, dari salah satu isi pokok Al-Quran itu sejarah. Napi manik Allah dalam Al-Quran, "Eh Musa, idrib bi asaka." Empuk aiq laut siq tunjang Musa. Seketika itu Nabi Musa memukul air laut dengan tongkatnya, dengan kodrat iradat Allah, kuasa neneq. Aiq laut niki belah langsung jari due, Bapak. Langsung berubah jari jalan tol, jalan aspal. Ye langan pelai Nabi Musa. Demen dateng sedi, Fir'aun kance 12.000 tentara masih di tengah-tengah lautan. Napi manik Allah, empuk karing sekali Musa manik Allah. Demen nempuk aiq laut niki, mun bejepit jari sekeq aiq laut, mati tenggelam Fir'aun dengan 12.000 tentaranya. Tangkat Nabi Musa jari nabi dait rasul. Tepentunang kitab Taurat, hukum menikah dalam kitab Taurat, sekeq mame kanggon bedoe senine 1.000. Begitu ninggal Nabi Musa, Bapak, engkah bekadu yang namanya Taurat. Tepentun malik kitab selanjutnya oleh Allah yang namanya kitab Injil. Tanggal pire tonen-tonen Injil, Bapak? Tanggal 15 bulan Ramadan. Jarak Taurat ojok Injil 500 tahun. Pire jarin? 2.500 tahun. Baru naraq aran kitab Injil, Bapak. Nggih. Jarak Taurat ojok Injil 500 tahun. Ninggal Nabi Isa. Engkah bekadu Injil malik. Kemben nden cocok malik menurut perkembangan zaman. Apaq ndeq cocok semua hukum, terutama hukum nikah. Berembe hukum nikah eleq Injil, Bapak? Sekeq mame, sekeq nine. Sekeq mame, sekeq nine. Ndeq kanggo nganyam due. Ye teturut siq dengan Kristen. Nggih? Ndeq naraq dengan Kristen bedoe senine due, Bapak. Sekeq doang. Ape sebab? Ye kurangan dengan nine laeq di zaman Nabi Isa. Ha. Engkah laguq bekadu demen ninggal Nabi Isa. Meno kembeq masih tekadu siq dengan Kristen? Ndeq iye Injil saq tepentun juk Nabi Isa laeq. Karena Injil yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Isa itu sudah diangkat oleh Allah. Saq araq eleq dengan Kristen, ini sudah banyak campur tangan manusia. Mbe ayat saq ndin kanggo, mun keteh angedi. Mbe ayat saq kurang unin paran, mun romboq angedi, sehingga Injil terjadi dua versi. Araq due model Injil, Bapak. Injil Perjanjian Baru tetegel siq Kristen Protestan. Injil Perjanjian Lama tetegel siq Kristen Katolik. Lamun taq pikir secara akal, Bapak, apa mungkin satu agama, dua kitab sucinya? Itu tidak mungkin. Enggak mungkin. Ya ampun, dengan pastor, pendeta-pendeta dengan Kristen yang sudah memperdalam ilmu Injil, langsung memeluk agama Islam. Karena antara satu ayat dengan ayat yang lain tidak ada kecocokan. Ya ampun, sopoq aliran saq ndin kanggo menyah, ndin kanggo erup, baik eleq Lombok, Indonesia maupun dunia, itu tidak boleh napi berkembang yang namanya aliran-aliran Ahmadiyah. Sengaq aliran Ahmadiyah, Bapak, pertama, ndin akuq Nabi Muhammad nabi terakhir. Masih lueq nabi tepentun juk dunie siq Neneq uni. Samun akuq nabi nie dengan Ahmadiyah, aranen Mirza Ghulam Ahmad. Lahir leq India, daerah Qadiani, desa Rabuah aran leq India. Napi unin syahadat dengan Ahmadiyah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Ahmad Ghulam Rasulullah." Nggih. Muq mangkin kelueq dengan wah tame eleq kelompok Ahmadiyah, Leq Lombok Tengah niki baru naraq 180. Paling lueq eleq daerah Janapria. Paling lueq dengan tame Ahmadiyah bagian Janapria. Nggih. Tiang bekerja sama dengan Bapak Kapolres, Bapak Kejaksaan, dengan Bapak Pengadilan, selalu memantau yang 180 orang itu. Laguq alhamdulillah, wah bih tesedut balen 180. Nggih, mangkin tekoloq ton tebeng tindoq isiq datu ones rumah sakit salaeq. Lauq balen tiang, ie taun tepetindoq isiq datu mangkin. Dengan-dengan Ahmadiyah. Kedua, ndeq ngaku Al-Quran sebagai kitab suci. Araq kitab saq toqan yang lebih suci dari Al-Quran, namanya Tazkirah Yunin. Ie ampun mele tonyaq-onyaq, Bapak. Mele hati-hati, timaq saran ngaji, mele peleq-peleq guru. Ibu, to peraye, araq teparan tesebut kene tuan guru. Mun kupas manik Allah, saq kene, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum." Ape kenen wasari'u, Bapak Ibu? Dan bersegeralah. Ie mun kupas leq jamaah. Jari Bapak Ibu, arti wasari'u bersegeralah, barong-arong. Serepek. Napi to temanikang nyerepek tuan guru? Unin jamaah. Serepek piaq KTP surge. Aruan tan pade piaq KTP surge. Sengaq lamun maq pendene-dene diim, wah bih siq lueq laloq dengan mele tame surge. Sai to taq piaq KTP surge tuan guru? Eleq aku. Pire ajin KTP surge tuan guru? 3 gram emas. Lueq jamaah langsung piaq KTP surge, jauq emas 3 gram. Demen wah 75% jamaah tarik bedoe KTP surge, pire kilo mauq emas tuan guru saq baruq? Mauq beli mobil, mauq beli bangkat, mauq merariq malik. Min dateng pengajian, sai ndeqman bedoe KTP surge, Ibu? Oh, tiang, tiang, tiang. Ape antin? Aruan. Laun araq yang aru tetutup ni pendaftaran. Saq ndeq bedoe kepeng, jual beras. Ndeq bedoe beras, lalo angkat utang. Pokok saq mauq aruan bedoe KTP surge. Demen wah rate-rate bedoe KTP surge. Aoq, Bapak Ibu, nani wah bedoe tuah KTP surge. Lamun tuah bedoe KTP surge, kanggo tamat sembahyang. Kanggo sembahyang siq angen, kanggo sembahyang nyariq, ie ente tebeke isiq setan. Manusie, manusie saq tamat sembahyang, ie kancen iblis tamat sembahyang niki, ie enten tebeke isiq setan iblis laknatullah. Mbe ton dait delet ayat? Mbe ton dait hadis? Nabi Muhammad lebih 90 pangkat leq Neneq, ndeqn bani tamat sembahyang. Meni baru naraq telu tuan guru lain lalo ngaji, mu bani tamat sembahyang, asik, krek. Lamun araq dalil tamat sembahyang, tiang paling jolong kiaq tamat sembahyang. Laguq goyo kaling maraq ruen batun maten tiang. Nabi Muhammad, makhluk Neneq paling mulie doang, daka menun ndeqn bani tamat sembahyang, Bapak. Nah, ie ampun melet onyaq-onyaq. Nggih? Ninggal Nabi Isa, engkah bekadu Injil. Sengaq wah kadaluarsa, ndeqn cocok menurut perkembangan zaman. Baruq tepentunang Al-Qur'an siq Neneq. Tanggal pire tonen-tonen Al-Qur'an? Tanggal 17 bulan Ramadan. Malem saq mangkin tepat tanggal 17, Bapak. Jarak Injil ojok Al-Quran 670 sekeq taun. Pire jari? 3170 sekeq. Niki kengoneq, Bapak. 3170 sekeq baruq naraq aran Al-Quran. Coba bayangkan. 670 sekeq taun. Ie kengoneq ndeq naraq petunjuk irup manusie. Ie kengoneq ndeq naraq nabi. Ie kengoneq ndeq naraq rasul. Ie kengoneq ndeq naraq ulama. Ie kengoneq ndeq naraq dengan betenaq gaweq barang solah. Ie kengoneq ndeq naraq dengan bebalaq gaweq barang lengeq. 670 sekeq taun. Sehingga kehidupan manusia pada zaman itu sebelum Al-Quran diturunkan oleh Allah, kal bahaim, ndeqn bine maraq bawi baso. Ndeqn bine maraq binatang. Perzinahan di mana-mana. Perampokan di mana-mana. Peperangan di mana-mana. Tidak ada norma-norma agama. Tidak ada petunjuk dalam hidup bagaimana cara bermasyarakat, berembe entan besenine besemame, ndeq naraq, papuq lueq merariq kance bain. Amaq merariq kance anaken. Kakaq merariq kance ariq. Wajar. Pantes meniki pegawean manusie, Bapak. Kembe 670 sekeq taun belum ada petunjuk, belum ada Al-Quran diturunkan oleh Allah. Ie ampun bemanik Allah Taala, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Pada bulan Ramadan diturunkan yang namanya Al-Quran. Untuk apa Al-Quran? Hudan linnas, sebagai petunjuk hidup manusia. Jangankan pelungguh tiang manusie, Bapak. Napi manik Allah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Mule tui jati, Aku piaq manusie dalam bentuk kejadian paling sempurna. Kesempurnaan yang diberikan oleh Allah dengan diturunkan petunjuk hidup yang namanya Al-Quran. Lamun sampi kau jaran bawi basong, wajar ndeq benikah, Bapak. Kenapa? Ndeq naraq petunjuk irup. Malaekat ndeqn merariq, ndeqn tendoq, ndeqn tedem, ndeqn begawean, kembe? Wajar ndeqn bedoe nafsu. Laguq pelungguh tiang diberikan akal, diberikan nafsu, sehingge tepentonat petunjuk care irup. Berembe entan besenine besemame. Berembe entan bernegara, berembe entan jari rakyat, berembe entan jari datu. Itu sudah ada petunjuk dalam Al-Quran. Dendeq na pelinggih tiang jari manusie, Bapak. Apapun benda yang akan kita beli, yang akan kita miliki, pasti ada buku petunjuknya. Yam lalo beli mobil ojok dealer. Yam beli sepeda motor, sendeq mam tebeng, jauq sepeda motor oleq tebeng buku petunjuk isiq dealer. Jari napi? Jari pegangan adeq saq awet entan kadu sepeda motor. Yaq beli kulkas, yaq beli TV, demen bukaq kardus kulkas, kardus TV, paling julun senggitan buku petunjuk. Aden kembe, aden awet kulkas, berembe entan irupang kulkas. Yam beli HP, bukaq kotak HP, paling julun senggitan buku petunjuk care aktifang HP. Jangke-jangke kakenan-kakenan kanak saq leq kios, warung tejual, Ibu. Aji 500, aji 1000, aji sebungkus, araq buku petunjuk. Jangke-jangke minuman, niki aran Pocari Sweat. Pire aji sebotol Pocari Sweat? Pituq setenge, 7.500. Nggih? Araq petunjuk niki leq Pocari Sweat niki, Bapak. Ape unin petunjuk? Yaq tiang baceang. The best before. Niki bahasa Inggris. The best before. Mom taon artine, Bu? Ndeq, taon ngenem doang. The best before uni. Artinya sebaiknya diminum. Jari ente suruh tenem menjuluq, Bapak. Sebaiknya diminum pada tanggal 29 bulan Agustus tahun 2024. Dia petunjuk niki, Bapak. Lamun pati petunjuk eleq botol niki jaq selamet, Bapak. Laguq coba dendeq patiin mangkin. Ibu, lemaq aru beli Pocari Sweat sebotol. Nggih. Muq tamaq sempen dalem lemari. Lemaq taun 2035 atau 6. Taun 2035 atau 6. Lamun ndeq inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Paling ngendeqin paleng, Bapak. Paling ngendeqin paleng. Kenapa? Keracunan. Sengaq sudah kadaluarsa. Wah kadaluarsa. Lebih-lebih Al-Quran. Tepentonang ojok dunia siq Allah Ta'ala hudal linnas. Bukan Allah mengatakan hudan lil mukminin. Ya jadi petunjuk dengan Islam. Tidak. Tetapi Allah mengatakan hudan linnas sebagai petunjuk manusia. Nah, ya ampun lamun manusia ndeq mele ikuti petunjuk yang ada dalam Al-Quran, silaq teleq ruen dengan kafir, Bapak. Ruen turis, en kaken basong, en kaken nulah, en kaken bawi, ndeq naraq dengan balaqan. Laguq teleq ruen kehidupan. Pelinggih tiang, bereng-bereng, laguq anuq manis. Kembe? Karena dengan sinar wudu kita. Lamun turis, oteq, laguq anuq kesang maraq ruen kut. Ha. Nggih? Lamun ibu-ibu, dendeq, ne jangke senggitan empung, Bapak. Sekedar na senggitan betis doang, ngempet telor. Laguq lamun turis, timan bekancut bekutang, ndeq tiniq merangsang. Kenapa itu, Bapak Ibu? Karena tidak mau mengikuti petunjuk yang ada dalam Al-Quran. Nah, jari dalam Al-Quran berbicara berpakaian, berbicara menikah, berbicara besenine besemame, sudah ada dalam aturan. Napi manik Allah, "Ya bani Adama, qad anzalna alaikum libasan." Eh, anak manusia, anak Adam, wah taq pentonang pakaian leq bawon dunia. Pakaian yang mana? Libasut taqwa, manik Allah. Pakaian yang menutup aurat. Mbe aurat dengan mame? Basen Imam Syafi'i, mulai poset jangke dateng jengku. Ye, ndeq kanggo senggitan niki, Bapak. Ite sama mame, mulai poset jangke dateng jengku. Sangkaq lamun araq dengan mame, kadu selane konteq senggitan jejengkun, Bapak. Dendeq na sekoper bedoen kitab. Araq semasjid yan bedoe kitab, ndeqn kanggo tepiaq jari imam. Kembe? Ye tesebut aran imam fasik. Dengan mame kadu selane konteq, senggitan jejengku, ye teparan aran imam fasik. Ibu, ibu, dengan mame kadu selane konteq, fasik. Muq berembe hukum dengan nine kadu selane konteq? Haram murokab, dilaknat pitu kali laknat dari Allah. Muq mangkin dengan nine bepakaian, peletet julu, peletet muri. Ketat bawaq, ketat atas, bejuring julu, bejuring muri, merentekel keluiq anisin. Mo nyanton muntung, mo nyanton lengkok, ndeq ta kepusaq-pusaq mo taon papa Sidratil Muntaha. Ibu, laeq leq TV doang, ton boye aran dengan Jepang. Mangkin lueq Jepang-Jepang kesasar leq Janapria. Nggih. Laeq leq TV doang, ton teleq dengan India, mangkin lueq India-India kesasar. Mbe kenen Jepang-Jepang kesasar dengan nine beselane konteq, bekelambi, you can see. Ibu, ape kenen you can see? You, kamu, can, mau, see, neneleq. You can see, kamu mau teleq keleleq aku. Mini short. Ape kenen mini? Kocet. Pertamini, Pertamina. Lamun kene Pertamina, taoq beli minyak bensin saq beleq. Lamun kene Pertamini, taoq beli minyak bensin saq sedin-sedin rorong. Mini, kocet. Short, konteq. Mini short, celane kocet, mu konteq. Long dress. Ape kenen long? Belo. Dress, pakaian. Long dress, celane pakaian saq belo. Laguq mangkin dengan nine sekedaran tao kadu doang pakaian, ndeqman taon arti pakaian saq mun kadu. Awaken mokoh, kedue dendeq, ketelun bereng, kadu selane konteq merun olo-olo ruen. Anak lepang saq ndeqman jari enu. Iye wah rue. Ibu, mancen artis-artis saq eleq TV. Bintang-bintang film saq mut boye leq TV, mancen mauq sogol leq TV, anuq tegelik-gelik juluq. Teperiksa eleq semanget jangke dateng bawaq mate nae. Muk taun laluq siq tiang, Bapak. Tiang wah telu kaling kelalu tetundang ceramah, terekam to Jakarta eleq Antv. Sekali terekam 50 juta siq tupaq. Muka dibilang jelong kali itu terekam uni. Saya memak sugih, Bapak. Mancet mauq sogol dapur rekaman, lime lawang lain teperiksa juluq. Lawang pertame lolos, lawang kedue lolos, lawang ketelu, jangke lawang kelime. Leq lawang kelime, ruangan kelime, eleq kanan Facebooker. Eleq kiri Take Me Out. Eleq julu dengan-dengan India kenyeken konser. Tujhe dekha to ye jana sanam. Nggih, Masya Allah. Muq mancen mauq tetayangan leq TV, Bapak, teperiksa. Eleq semanget jangke dateng bawaq mate nae. Teperiksa betis ni, Bu. Oh, ni betis kendole. Ni model pakaian cocokan kadu. Oh, ni betis pelapak gedang. Ni model cocok pakaian. Oh, ni betis kodong. Ni cocok. Oh, ni betis paoq goleng. Ni cocok. Iye macem-macem model betis dengan nine. Nggih? Ibu, niki cara berpakaian sudah ada aturannya dalam Al-Quran. Cara kita menikah. Napi manik Rasul, "Ya ma'syara syabab." Hei, kanak bajang. Eh, terune. Eh, dedare. Lamun wah mampu membina rumah tangga. Lamun wah tao biaya seninem, aruan tam pade merariq, kendeq bentoq-entoq maraq acong. Kenapa? Lueq laloq dengan nine ndeqman betikah wantaq betian. Ndeqman merariq wantaq nganak. Bulan saq julu, bagian Pringgerate lintiang ceramah, Bapak. Jangke jam 1 malem. Ngusul Pak Kadus. Nunasang Tuan Guru, silaq atur ke jap kisi hukum. Berembe tekaq jap amunin tiang, Bapak. Araq wargen tiang, baruq kelas 3 SMP, wah betian 4 bulan. Baruq kelas 3 SMP, wah betian 4 bulan. Teboyaq-boyaq, torus-sorus, teketuan-tuan, muq ternyate saq kance niki batur sekelas. Ini salah satu akibat dari pelungguh tiang, saq dari orang tua, inaq amaq terlalu bebas memberikan anak yang memegang namanya HP. Ibu, lamun kanak mangkin wah tegel HP, semua akses bisa dicari, bisa dilacak. Ape-ape milin boyaq siq kanak mangkin wah taun doang, Ibu. Araq aran Facebook, araq aran YouTube, araq aran macem aran. Jangke-jangke care dengan besenine besemame wah ntaq taun care siq kanak mangkin. Berembe gayen basong, berembe gayen meong, wah ntaq taun siq kanak mangkin. Lamun pelinggih tiang boye, berembe entan dengan besenine besemame, Bapak. Lamun taq merangsang, araq senine leq taq nyodok. Araq semame melemaq belakoq. Laguq kanak baruq kelas 3 SMP, kelas 3 sanawiyah, aliyah, boye berembe entan dengan besenine besemame. Timbul syahwat. Timbul rangsangan, timbul nafsu ingin untuk mempraktikkan tidak lain tidak bukan mencari pacar. Ndeqn bedoe beraye, terjadi leq jane prie, kanak TK mun perkosa due. Kanak TK kenyeken sugul mengkedek, Bapak. Mun empuh, mun beng permen, beng kepeng, mun jaun tame ojok kamar maq kecil, leq WC, tuh ton perkosaan due, mangkin wah nyebel leq Tojong Ujung. Tiang diundang ceramah di LP anak di Tojong Ujung, Bapak. Nggih. Muq seisin bui kanak-kanak koceq kurang lebih 90. Berembe ape wan gaweq siq kanak-kanak koceq gagah-gagah enges-enges. Nyeke lalon butuh kasih sayang orang tua. Belai kasih seorang ayah. Muq leq dalem bui taun nyebel. Ape mun gaweq unin tiang beketuan leq kepala, anu, rumah tahanan. Napi basen Bapak Kepala Rumah Tahanan? Ampure Tuan Guru. Kanak-kanak niki ampun tame bui umur 14 taun, 15 taun, 17 taun, ye rate-rate pelecehan seksual. Pelecehan seksual. Nah, ye ampun bemanik Rasulullah, Bapak Ibu. Nggih. Nikahilah wanita itu dengan empat syarat. Pire? Empat syarat. Boyaq saq jari calon senine meno, empat syarat. Li nasabiha, li jamaliha, li maliha, li diniha. Boyaq saq jari calon senine, empat syarat. Pertama dan utama, nasabiha, boyaq keturunan. Keturunan. Nah, ie ampun bemanik Allah Taala dalam Al-Quran, kendeq sekali-kali rapet aran zine. Rapet doang kendeq, apalagi jangke gaweq. Kenapa, Bapak? Lamun terjadi perzinahan, langsung pituq keturunan lain sede. Anak-anak jadah, bayi-bayi haram, baloq-baloq zine, embiq, keletiq, toker, goner, langsung sede. Untuk itu perhatikan batur bajang. Jangan kita menikmati kenikmatan yang sesaat itu saja, tetapi lihatlah ke belakang, pituq keturunan lain langsung lain sede. Nggih. Lamun araq taun cacat cele, mungkin leq embiq laeq wan gaweq zine, burung baiten manik Rasulullah. Kendeq baiten. Kenapa? Araq doang yaq nuras lemaq leq pituq keturunan. Untuk itu, kenapa kita dilarang oleh agama, oleh Allah dalam Al-Quran yang namanya perzinahan, Bapak Ibu? Untuk pertama adalah untuk menentukan keturunan kita. Mbe lain benasab, amaqn atau inaqn, leq penganten saq sedang menikah. Basen Imam Syafi'i, Bapak, paling konteq entan dengan nine betian, 6 bulan. Pire? 6 bulan. Paling ngoneq entan dengan nine betian, 4 tahun. Imam Syafi'i tepetianang 4 tahun. Biase dengan nine betian, 9 bulan 10 jelo. Araq Pak Kadus niki. Tolong Pak Kadus perhatikan. Karena kadus adalah ujung tombak masyarakat yang selalu menggeluti perkara pernikahan. Lueq kepalingan kadus, Bapak. Nggih? Nah, iye salah satu fungsi tepiaq aran kadus untuk mengetahui, mencatat tanggal berapa, hari apa, bulan berapa dia melaksanakan pernikahan. Basen Imam Syafi'i, paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling ngoneq 4 tahun, biase 9 bulan 10 jelo. Contoh soal. A beberayean kance B. A beberayean kance B. Saking lama dia pacaran, akhirnya terjadi hubungan yang dilarang dalam agama. Januari tecobaan A langsung jari. Februari ketagihan malik kan tebayaq. Maret kenyampuqan. April tedait. Beor gubuk. Akhirnya benikah. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, nganak A. Sai ye pianak, Bapak Ibu? Anak amaq atau anak inaq? Silaq jawab. Mbe lain benasab kanak saq lahir niki? Amaq lain benasab atau inaqan? Sangkan daraq anak mamaq, amaq nganak. Inaq doang nganak. Laguq lain benasab anak saq lahir niki no. Iye, ampun perlu ngaji. Nggih. Sai tao lemaq mu dait pengalaman maraq ntan niki, laguq mudah-mudahan jaoq-jaoq langan. Tiang ulangi karing sekali. A beberayean kance B. Saking lama dia pacaran, akhirnya terjadi hubungan bebas. Januari tecobaq langsung menjari. Februari ketagihan, Maret kenyampuqan, April tedait. Tetaq tetikah eleq gubuk. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, nganak A. Sai ye pianak? Amaq atau inaq? Anak inaq. Ndeq anak amaq, Bapak. Anak inaq. Mbe lain benasab? Inaq. Ndeq benasab ojok amaq. Andene sugih amaqan. Bangket jangke 50 hektar bedoin. Kepeng jangke miliaran, balen puluhan, mate amaq niki. Nggih. Kanggone atau ndeq terimaq warisan? Pertame anak inaq. Kembeqn inaq ye pianak, ndeq anak amaq? Sengaq pire bulan, Bapak? Lamun taq rekeng bulan, eleq Januari sampai September, wah genep 9 bulan. Laguq piran mulai rekeng? Kapan hukum itu berdiri? Sejak akad nikah baru berdiri hukum. Jari eleq mulai rekeng anu bebeaq niki mulai bulan Mei, Juni, Juli, Agustus, September. Pire bulan? Pire? Mei, Juni, Juli, Agustus, September. Pire? 5? 5 bulan. Berarti anak inaq. Ndeq anak amaq. Nggih. Lamun mate amaq seno, ndeq wajib terimaq warisan. Lamun mele jaq bengan kanggo nite. Nggih. Lamun mele jaq beng kanggo nite, ndeq miaq beng masih kanggo nite. Kembe? Sengaq ndeqn berhak terimaq warisan, ndeqn anak amaq, anak inaq. Lamun nine lahir, demen lalo merariq dedare, lalo merariq embe to walin? Amaq atau hakim? Sai-sai paran de anak, ya galah keberatan amaq. Sai-sai paran de anak, ya galah. Ndeq suke rede teparan de anak. Muq tepesilaq ngawinang bapaq. Colok ket hadir. Kembe? Bebek kelueq tegorok. Manok kelueq teperebaq. Hadir ngawinang. Antum syuhadaullah fil ardi. Sai saq hadir dalam acara perkawinan itu dilaknat oleh Allah. Sai-sai saq hadir, bani hadir dalam acara perkawinan itu dilaknat oleh Allah. Kenapa? La nikahan illa biwaliyin wa syahidain, manik Rasul. Tidak sah akad nikah kecuali ada wali dan paling sedikit dua orang saksi. Saksi sah. Kenapa? Segobok-gobok memundang sah. Laguq taoqn ndeq sah, eleq wali. Kenapa? Ndeqn anak amaq, anak i, untuk itu batur bajang. Tolong perhatikan apa konteks dalam Al-Quran. Apa itu Al-Quran? Al-Quran huwa lafzul Arabiyu munazzalu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam litadabburi wa tazakuri ma dafatain mutawatiran mabdu'un bi suratil Fatihah maftuhun bi suratin Nas. Apa artinya, Bapak Ibu? Ya naru 11.30 mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan tiang sambung. Nggih, wah lebih sejam setengah wah niki. Mudah-mudahan napi saq tiang sampaiang ada hikmah manfaatnya. Mudah untuk lebih barokahnya pengiringan tiri malam mangkin, yat bareng-bareng tutup nisi doa. Mudah-mudahan melalui peringatan Nuzulul Quran leq malam saq mangkin, iman takwa kita, mahabbah cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada baginda Rasul, cinta kita kepada Al-Quran semakin hari semakin tebal, semakin hari semakin mantap dalam pengamalan kita terhadap Al-Quran. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sya'ulillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا يا الله. اللهم بارك لنا في هذا الشهر المبارك، وهي شهر رمضان المعظم. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وجميع أعمال صالحاتنا يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعاملنا يا مولانا بمعاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأصحابنا وأحبابنا من كل فتنة ومحنة وبؤس وضير، إنك ولي كل خير ومعطي لكل سائل يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا jam'an mubarakan marhuma, wa tafarraqan ba'da hadza tafarraqan mubarakan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Niniq mamiq sanak bije, bapak ibu jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan, mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Napi saq tiang katur baruq mulai awal sampai akhir, lamun araq hal-hal saq kurang berkenan atau menyinggung perasaan pelungguh sami, ya tiang tunas maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.